Hindi ko lang naman. Naiwan na sa'yo. Ay, Para birat. jacket pa ha. Malamig ho. Sir, napanood nyo na yung teeth? Damusak doon. Ba't napanood nyo yung teeth? Sa YouTube. Ba't napanood nyo? Tanda na lang mukha. Gospels yun. Para makita nyo. Matutuwa ka sa panonood nyo. Pakipanurin ko yun. Hindi lalo na. Sabi na naka-miniskirt, nakamukha ka ba eh? Pagod na? Ay, bakit balisaw-sawin ha? Hindi po. Hindi ka mainit. Hindi po, malamig po. Adik.